Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, etu apuni khan janishe, etu brother Akivino laga update, etu new update. Tai khan toh Delhi te jai kena ase na. Moi tai khan Delhi ja laga video bi apuni khan ke dikhai kena ase. Hoile bi main toh aji moi tai khan laga new update apuni khan ke kobole mon thaka toh enika hoi kena ase. Asol toh tai khan transplant kuribole ja nohoi. Tai khan toh ene treatment kinika kuribo lagibo na, ketia transplant kuribo lagibo, aro main toh kidney donor toh tai laga ama ase toh. Toh ama laga health bi sabo lagibo, tai laga kidney khan bi check kuribo lagibo, enika kuribo koi kena Delhi ja toh ekdom ulta hoi jaise. Doctor para kowa toh tai laga creatinine toh bishi high hoi kena ase. Toh within a month, ene ek mohina enika piche te toh transplant toh kuribo hi lage enika ulai jaise na. Aro problem khali etu nohoi kena aro ekta ase. Tai la bladder. Asol tu tai la bladder para hi tu tai la kidney affect hoi kena ase. Bladder bi infection hoi kena ase. To first bladder etu operation kura nai koise koile tu kidney transplant kurile bi aro infection hoi jabo koi ase. Etu karne first etu bladder surgery kura piche te hi aro kinka hobole ase, etu bi bishi dukh pai kena ase, tai la ama baba khan bi. Aro tai la ama para bi video te kotha kuri kena ase, tai laga footage bi dikhabo. To etu tai laga ama para explain kura apuni khan huni lobi. Hoile bi main moi apuni khan ke kunba ke request kuribole mon thaka tu, by chance tai khan yate treatment kura laga kagos ekta duita mistake hoi kena pahori kena jaise koise. To doctor para etu kagos lagi ase koise na. Etu karne kunba yate Nagaland te, Nagaland para kunba Delhi te jabole ase enika koile morom para ekbar moi ke contact kuri dibi. Nohole bi moi tai laga ama laga number tu description te di kena ase. Morom para jai kena tai ke phone kuri dise koile tu etu kagos tu yate para apuni khan la hath te di kena apuni khan para Delhi ja time te tate para tai khan ke di dibo karne na. To morom para etu bi update kuri dibi koi kena janai di ase. Aro etia tai la ama para kinika hoi ase, etu olop koi kena ase, etu first huni lobi. Hello everyone. Sob ke thanks di ase. Aro aji moi video te, video bana tu, moi aro bacha karne video etu bana ase. Ki mane, moi khan last time apni khan video te bi dikhi la, moi khan tai la re-check up karne moi khan Delhi te ahi kena ase. To this time moi khan aha tu eni re-check up karne ahishe, enka koi ke, re-check up karne ahishe. To tai la report khan sob moi khan check kura tu report khan sob paishe. To report hisab te tu tai tu within 1 month eni tai la transplant kuribole la ulai jaishe. Ki mane tai la creatinine tu ekdam high hoi kena ase. Etu karne doctor khan kowa tu etu transplant tu jaldi kuri lobi enka koi ase. Aro transplant ekla nohoi kena aro etu transplant nakura age te tai la etu bladder tu aro first etu bladder he operation kuribo koi ase. Ki mane etu bladder karne tai la kidney tu bia hoi kena ase. Etu nakuri kena kidney transplant kurishe koile aro kidney tu aro bia hoi jabo enka koi kena ase. To etu next etu week te tu tai khan kowa tu first etu bladder operation kuri dibo enka koi ase. To etu bladder operation kuribole bi tai khan etu cost tu olop bishi jabo enka koi kena ase. Aro etu piche te tai ke 7 days nishina tu hospital te admit kuri kena tai khan etu piche te aro 2 weeks nishina tai la health sai sabo. Aro tai la health sa piche te tai etu kidney transplant tu etu step lobo enka koi kena ase. To tai khan kowa tu, doctor kowa tu dialysis bi kuribole paribo, hoile bi dangor manu nohoi, aro dialysis tu bacha manu ase, bacha karne bishi dukh pabo, aro dialysis bi tai tu kuribo kowa tu etu neck te para ekta tai la nerves kiba ekta tate para enka etu kuribo kowa ase. To bacha ase, etu tu dukh pabo enka tai khan doctor advice dia tu enka bi koi ase. Aro dialysis bi eni enka kuri thakishe koile etu bi cost tu bishi jabo, poisa tu bishi jabo, etu karne dialysis nakuri kena eni transplant kura bhal ase enka doctor khan advice dia tu enka di kena ase. Etu karne eni apni khan la prayer, apni khan la support para moi khan iman tak bacha ke loi kena aha ase. Etu moi iman sob manu khan ke thanks di ase, aro apni khan la prarthana aro apni khan la support lagi ase. Etu karne morom para moi khan yate Delhi te ahi jaise, aro Delhi te para bacha ke eni enka wapas loi jabole bi mon aram napai, mon chinta. Etu karne aro apni khan ke ekdam request kuri ase, moi la bacha ke aro support kuribo. Apni khan kiman support kuri kena ahi kena ase, aro morom para apni khan la help aru apni khan la support, apni khan la prayer lagi ase. To, enika ase. Ama para ki koise, apni khan sob buji loise. Aro bishi problem te ase. Etu karne moi new update koi kena etu ani dia tu. Aro apni khan morom para aro help kuri dibi. Aro help bishi lagi ase koi kena. Aya, kunba tu moi enika video banabi alchi bi lagi ase bola. Hoile bi moi bi moi karne nohoi na. Sob manu karne. Apni hobi, kun kun hobi, moi ke koile tu moi etu tu nabanabo enika tu, etu tu napare tu na, kun kun laga video te hoile bi koa. Etu karne moi ke bi biya napai dibi apni khan, moi enika apni khan ke hodai mangbo aha nishina na, enika video bana tu biya napabi. Aro tai la account number tu aro moi same tai khan laga, malik khan laga hi ase, Akivino laga ama laga na. To account number, Google Pay, Paytm number tu moi description te rakhi dibo. Morom para aro help kuri dibi koi kena request kuri ase. Thank you so much. Aro moi la next video te log kuribo de chu. Bye bye.